Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zomwe zichitike ndizoti mtsogoleri wa dziko lino akangofika pano pa bwalo la panja pa nyumba ya malamulo ayendere perete wa asilikali a 2nd Battalion ya Malawi Defense Force. Ndipo asilikali amenewa ndoti andandakale ndithu pa bwalo limeneli lochitira perete. Ndipo amene alandire mtsogoleri wa dziko lino akangofika pano pa bwalo la perete ndi aspika aku nyumba ya malamulo Mai Catherine Gotani Hara, komanso pomwepo pali mtsogoleri wa zokambirana nyumba ya malamulo Richard Chimwendo Banda, komanso pali Major General Chikunkha Harrison Soko, iwowa ndi Army Commander, kuyimirira komanda wa MDF General Paul Valentino Phiri. Ndipo pomweponso pali kalaliki wa nyumba ya malamulo amenewa ndi Mai Fiona Kalemba. Ndipo akatha kumulandira mtsogoleri wa dziko lino pamalo pano, mtsogoleri wa dziko linoyu afika pa saluting dice pamene alandire salute ya ulemu. Ndipo kenaka mtsogoleri wa dziko lino ayendera perete wa asilikali amenewa. Ndipo tifotokoze kuti chifukwa choti uku ndikutsegulira kwa chaka chatsopano cha nyumba ya malamulo, mwambo wake umayamba ndi perete ngati amene achitike panoyu. Ndipo poyendera perete mtsogoleri wa dziko lino, asilikaliwa aliza mizinga yokwana 21 kupereka ulemu komanso kusonyeza kufunika kwa mwambo umene ukuchitika lero. Ndipo akamaliza kuyendera perete ameneyu, mtsogoleri wa dziko lino anyamuka kupita katikati mwa nyumba ya malamulo, ndipo kumeneko akafikira ku chipinda kumene kumafikira mtsogoleri wa dziko lino akafika kuno ku nyumba ya malamulo. Kumeneko akamufotokozera zina ndi zina aspika komanso akuluakulu akuno ku nyumba ya malamulo. Ndipo kenaka mtsogoleri wa dziko lino akanyamuka kukalowa mnyumba ya malamulo kumene akayankhule ku mtundu wa Malawi, kufotokoza momwe zinthu zilili mdziko muno, zomwe zachitika, kuti pakali pano tili pati nanga tsogolo chaka chimene chikubwerachi chatsopano kuchitike zotani. Ndipo chaka chimenechi chiyamba pa 1 April chaka chino 2025 mpaka pa 31 March chaka cha mawa 2026, chaka cha nyumba ya malamulo komanso chaka cha ndondomeko ya chuma cha boma. Ndi pakali pano galimoto yomwe wakwera mtsogoleri wa dziko lino tsopano yayima, ndipo akuluakulu aja ndi nachula akumulandira mtsogoleri wa dziko lino, aspika aku nyumba ya malamulo komanso mtsogoleri wa zokambirana nyumba ya malamulo, ngakhalenso kalaliki wa nyumba ya malamulo ndi amene akuyimirira mkulu wa asilikali Major General Chikunkha Harrison Soko. Ndi pakali pano a president tsopano akuyenda ndi amene akuyimirira mkulu wa asilikali kulunjika pa saluting dice kuti alandire salute ya ulemu kuchokera kwa asilikali.
tamva pamenepo Meja Wongani Ngoma parade commander kupempha mtsogoleri wa dziko lino kuti aendere perete wa asilikali. Mtsogoleri wa dziko lino wamaliza kuyendera perete ndipo watsanzikananso ndi parade commander Meja Wongani Ngoma, ndipo tsopano akubwereranso pa saluting dice kuti alandire salute ya ulemu asanachoke pano kupita nyumba ya malamulo. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera walandira salute ya ulemu kuchokera kwa asilikali a 2nd Battalion ya Malawi Defense Force, ndipo tsopano akuyenda pa chinsalu chopita limodzi ndi amene akuyimirira mkulu wa asilikali kuti tsopano akwere galimoto kupita kuseri kumene kuli chipinda kumene kumafikira mtsogoleri wa dziko lino akafika kuno ku nyumba ya malamulo, ndipo tsopano tsanzikana ndi Major General Chikunkha Harrison Soko, Army Commander, amene akuyimirira General Paul Valentino Phiri, Commander wa Malawi Defense Force, ndipo tukozenso kuti pano pamene pakuchitikira maka pamene pamachitikira perete ameneyu palinso ma stand mmene makhala anthu, ndipo mmene munso muli anthu ndithu amene anabwera kudzaonerera nawo mwambo umenewu, mwambo wa perete. Kwinaku mizinga ikulikitika ndithu. Ndiye pakali pano mtsogoleri wa dziko lino tsopano wakwera galimoto ndipo yayamba kuyenda kuchoka pano pa bwalo la perete kupita mkatikati mwa nyumba ya malamulo, ndipo kumeneko mtsogoleri wa dziko lino ayankhula ku mtundu wa Malawi. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.